Witam Was pięknie. Nagrywamy to wprawdzie w drugi dzień wiosny, ale ja się myślę, że żeleźnią to jeszcze nie jeden rozład odpalimy, bo jak będzie zima, bo śniegiem będzie suło, to się będziemy grzoli. Chciałam Wam powiedzieć taką historię, która pasuje do tych historii, które padą przy żeleźnioku. I chciałam się Wam chwalić, ale przez 25 roków zajmowała się taką pracą społeczną, mianowicie zbierała gieszynki do tych domów dziecka, które leżą na rubieżach Polski, kaj wszystkim firmom jest trochę za daleko. Nie będę padała jakie, kto ze mną to robił, to wie, ale jedna historia jest richtig niesamowita. My mieli taką ekipę, która to domie zbierała, pakowała. To były czasy, kiedy benzyna była na kartki, trzeba było skombinować ta benzyna, te opakowania, i było ciężko. I ten rok, o którym godą, to już był czas poza kartkami benzynowymi, ale było ciężko. Rok 1997. Jechali, my zawsze tak chcieli trafić do danego domu dziecka, żeby oni tam mieli wilio i na ta wilio richtig dać im pakiety. I te pakiety, one były imienne i nie było tak, że co my tam mieli, byle co, synek dostał Barbie, no brali my lista od tego domu dziecka z wymiarami tych dziecek, czy to jest synek, czy dziążka, no to są szczegóły. W każdym razie rzecz się dzieje 23 grudnia 1997 roku, a dom dziecka był na miejscu, które już nie istnieje, w Jaszczurowej, to jest za Bielskiem, także to nie akurat rubież Polski, nie daleko, ale przedstawcie się, że wszystko, co tam się działo z nami, jest richtig magiczne i ja do dzisiaj tego nie rozwiązała. Ta nasza ekipa miała taki amulet brzydkie słowo, jak ksiądz przezywał, ale ten amulet to był taki maluśki Mikołajek i my go zawsze brali mit. On był tak pooblekany, jak Mikołaj dawniej był, czyli miał ten pastora, miał ta infuła, takie te szaty biskupie, bo to był biskup, a nie krasnal z czerwonym nosem. I zawsze my tego Mikołajka brali, synki się mnie pytały, macie pani Mikołajka? Ja, to możemy jechać. Mieli my 3 auta, wszystkie na letnich opunach. Jak my wyjeżdżali, świeciło piękne słońce, piękne. Tak jak w ten pierwszy dzień wiosny wczoraj. Było ciepło, nikt nie zapowiadało, że się coś ich będzie działo. Mieli my tam być w tej Jaszczurowej na willi o 16, bo o 16 tam też był występ tych dziecek. No i wiecie, nie było GPS-ów, nie, my tam mapa, patrzymy, Rona, Blak blisko, minęliśmy Wadowice i naróz zaczął suć taki śnieg, że my nie widzieli na metr przed siebie. To było coś strasznego. Wszystkie mieli opony letnie, synki w trzecim aucie padali jeszcze, że mieli łyse, bo takie, dopiero to było takie auto, wiecie, co go poskładali. Potem się dopiero przyznali, że mieli 3 miesiące prawo jazdy, też była lekkomyślna, nie? I przedstawcie się, śnieg, biało się zrobiło, bardzo gibko i było za 15:04, ciemno już się robiło, nie? Grudzień. My nie wymykajmy sum. I Łoros patrza po moim, my jechali, cicho kocie, my jechali jako pierwsze auto, widzę po mojej prawej ręce, tak droga się pnie do góry, Jaszczurowa 4 kilometry. No i go думаю, to my są blisko. I jakże się tak ucieszyła, kot gadający, kiedyś go zaknebluję, jakże się tak uradowała, nie, że je pięknie, to ten kierowca wedle mnie padł, a tych tam z tyłu obróciło i wlecieli do rowu. Idź dalej. Ja się wychylą, patrzę, 2 auta są w rowie, drugą stronę. No i ja chciała z tego auta wysiadła i że się w minucie ubaliła, nic tam nie ma do ciebie, bo tak się zrobiło ślisko. I teraz od tego momentu dzieje się magiczna rzecz. Po zbierałach się po tych dźwieżach
widzę, że chłopcy wyłażą z tych aut i z tego rowu. Auta są wpieprzone, jest ślisko tak, że nie poradzimy chodzić. Mój chłop świętej pamięci został w tym aucie, ten kierowca też wylał z drugiej strony i tak jak my wyleźli, stanęli, to w tym momencie po naszej lewej stronie, kaj było pole, kaj nic nie było, oroz się wynurzył chłop, kiedy był przedstawcie się, jest śnieg, twardo dochodzi, on był tak obleczony, tak wyglądał. Miał koszula w kratka dotąd, taką czerwoną krata, z krótkim rękowem, nie podwinięto. Miał takie ryszawe włosy hobyo, takie lokate. I w jednej ręce trzymał taki zwój nowiuśki liny, ale nie taki splecionej. No i ową powiem dzisiaj, ona była taką prawie, że taką białą, ale taką ekli. Tak choby sznurek taki powiększyć, o tej średnicy, taką miał zawiązano. A w drugiej ręce ciąg takie coś, taki choby ciągniczek albo coś. I on bez słowa kuną poszł, zapiął te jedno auto, które było w rowie, tym czymś, tym ciągniczkiem to wyciąg, zapiął drugie, wyciąg. I ja tak patrzyła na niego, wiecie, to się wszystko stało w bardzo krótkim czasie. Wylazła, chłopaliła się, wstała, wylazł chłop i zaczął wyciągać, on się skądś z tej śnieżycy wyciąg. I ja dziękuję Panu bardzo, a proszę Pana, a gdzie tu jest dom dziecka w Jaszczurowej? A on go tak jak was obróciło, nawróćcie i na prawo. I zaś wziął ta lina, ten ciągnik i poszedł w ta ćma. Ja się dziwą na zygorek, jest za 5:04. W Jaszczurowie, w tym domu dziecka, my byli o 4:00. Wypakowali mi te kieszynki, no się to zaczyna i oto sprawią tej wychowawczyni jednej. A ona go, ale tam nie ma żadnego domu. Ja go no nie ma, by tam nic nie było, bo my tam przeca stoli, nie? Tam była śnieżyca, ale my tam nic nie widzieli. My nawet nie mieli kogo o pomoc poprosić. I tak mi to nie dawało spokoju. Napisała o tym do Nieznanego Świata, mamy takie forum teorii niezwykłych, kaj czasami pisze, że one się nie odezwał. I potem, pora lat temu, miała takiego znajomego, który przedstawcie się urodził w Jaszczurowie. On je wziął pora lat temu na taką rajzę w niedziela, bo tam zalew jest i go pokoż mi te miejsce. No to my tak pojechali, tak jak my tą trasą. Ale ja już tego miejsca nie rozpoznała, bo tam już się wtosik pobudował, wyrosły takie młode drzewka. Ten dom dziecka przenieśli w inne miejsce. Zresztą ja wiedziała, kaj on będzie, bo to już nam tam go dali, że to będzie zalone. Pooglądałam zalew, ale do dziś nie wiem, w to nam pomógł, bo po tym artykule też się żaden nie odezwał. I ja się myślę, że się w końcu przyznał ktoś, to się przypomni ta sytuacja. Ja to niedawno gadała na Świętym Patryku, bo to już my kończyli, czy znowu jakieś dziwne historie i taka jedna baba się mnie pyta, a pani tylko widziała tego pana, czy wszyscy? Ja będą autobus wyciągnął, i wszyscy by widzieli, nie? Także było nos do oglądania tego człowieka, 3 kierowców plus siedzące obok, wiele nas tam było, czekaj, 2, 4, 6, 8 osób. 8 osób, no mój chłop już nie żyje. Także jak się wtosik przypomni taką sytuację, że wyciągnął z rowu 2 auta obrócone w drugą stronę, 4 km przed Jaszczurową, to ja bardzo proszę, wyjaśnijcie mi to, bo ja nie lubię takich niejasnych sytuacji.